Gardon Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arju Ponikha. Lakhai ni rong ni hang la pen rong sampri ka cheleng atolong ki claim patang pon pere ka jok rat ka chihelat akisung la son sila bang so dolong la pen atowar ka salam pon jia phan chuning ki dam tang suri hini rain ko hini aningkan chitia chiklopen lam toy pi ponlo la pen la bang so scheme PMGSY mate pradhan mantri gram sevak scheme pen inut subhas holder po bangphu 442.5 lakh satang ka pen sai ki claim ponlo bonta alangli sai ke klem kangton koksi patang ji aphan matha pon pedet si amithang jongjung ali aphan si che matha ronglo munthi dame bangso towar jasmet petke dolong ka salam ji pupen non ka chelat boma dolong bang kangrai ji aphan angring do lapen school ka chali osumaratum kedam ke bang ka pheri mi miang ang sidolo pusi chirok tokarata tumpen chithan pon lapen labang so towar laki rong troxy su se ara datum jo parni ka chelat wer lapen a jo phirdo kisu kiuni se ka chilangdam atowar lopata rat pen nang pachini dun klasi nona mat rat datum akenang ji abangke probjin pen labang so dolong ke patang pon sirak ji aphansi contractor subhas holder aphan pachini pon news text report Karbi Anglong news labang ke do dak hadi la pula so langroi parai arong ke kom se kom rong foksinar kep do pela dak mane usomar tumta school ke dun so tawar ke dam topik la pen ko gari motor la so tawar min road ason sino ke man lo hala punar bang flyover ke bonai pumasi no bang ke pu bang bazar ke dam pe la so tawar si bang sob bang pe masi non la army jang ja prang yong si patang det bosonte dilike sarkar afan asa se kurang thupiji lasi bang so dolong dili sarkar fan chuning ke la pohelo lasi non ma patang serara sonte dili dara tumhan tini akijo hisab so towar pe khelat longi pusi dili dinga khalo nangli chini dun papio frado mal bangso towar ko adolong kasalam ni ko an phang ban sila bangso atowar kasalam ama adolong kasalam mane lalong solong leki hutlin no nang chini dun jima labang so adolong kasalam ke mane labang ke hopta ke thomba ke dolo so lasong han ke pasur bang ke phang mane kasalam manga jiding ola labang hala towar tum claim rong amat labang ke nona pc ke claim laga thek long teng ke Asamalong rialong kachithang klong aok broiler abuanam kiso khang chotorem lopusi agriculture minister pen kepangda state alu angtan pen broiler abu kibat khang check pen state adang abuanam kibat ki khang ponjia phan ke chotorem pu ki than pona tengki angtan pen kiwana bu lada kedu botek boso choda phan chotkali munit monora phan kisu kiun jiangring thetan pura angtan pen ke wo nakpasalonong lidarlo lasi la sojok non malom ahawar tinalong rik tinalong broiler abu ok ador ke bat pon pigji angring news text report Karbi Anglong news lakhain ko raponi lip ke parlo GP long ki hansia ro maker ko horlek the ki suka chilang ji aphan kerap ka chohang pon la sonsi lakhain ko raponi lip ke parlo GP long ki hansia ro maker ko horlek the kisu chikloi jon anso selo dolo kisu ke meji aphan pura GP pen an ki helo seta me chukki hala an kisu ke meji aphan chilang damlo sita tangka khidet kadure det ajok non puta mesen pen chilang long lelang lasi kisu ke meji la pen kisu ka chilang ji aphan tangka paisa abipin lasi ke theke dinga tumpen la pen CEM la pen local MSC pobitro rong pia tuma phan seta me ka tuning report lapen kacho hangpon jongsi ning ki me bang pu jongsi nang kirap don jia ning hang tangti contact number 8822375491 la solong humri iktami alangli nonamat damoni chokle mane yang bongsi dobom news text report Karbi Anglong news Dong mukak rasin ja klam along ing deng thong ke prai si Karbi lamhet amai along ing namrai kom sai khi atumpen ake joy pen theng piarong ke ronpon
Karbi Anglong atar Mouse Council ing namrai komsai khiatum pen chepater pipon si ing deng thong kep rai si Karbi lamet amaya long pacheton dun si theng pi theng prang arong kepachan ponji aphan pu matha ponsi dok moka forest range atum anutin abang pu abang pi atum aphan sitami ake joy pen theng pi arong lapen ason son a theng pi arong lapen thesere thekumbong arong ron ponsi pachetang ponlo laben son thak thak si jangmi poni phai thong kep arni sitami ake joy pen theng pi arong ke ron ponji aphan si chisik pon lupusi dok moka ranger rong pi asang hopen pherang kya thengnu than pachini pon lapen labang swajai meg along jakas meipu khorsing teron lapen bidya sing rong pi atum sitami chetong dun phuloni pen oroning tikathar Karbi Anglong news Son geng deng sige churu lo lang litum ram forest department sar forest deng la nampi nam dura deng de paham ko ram non nampi nam dur la ke chembo ma ka pe chembo ma chita monit atum pan litum ka rada pa bang putin sita mela so nampi nam dur kerai la pe nampi nam dur sita putot thengpi thengprang sita karchi thuna ino na pordangal le kali kulong te la so environmental degradation pi ne alam se nang bom lo lasilahai kadok kami botor bokang sitame la thengpi thengprang ha chingpi dam si thengpi thengprang ave pulute filim koi pulute tate RVR ita ing arko la pen ke la nilu do besita nang khorbom ko lasila ke mesen lo sita ilitum garbiarat sitame abang putin sita lagi arpulo nona bang ke arong tin sita arong tin ame kartum sita arpulo la thengpi thengprang ki itu la pen ke karchi tu non ke claim ke nang so seket lan la der dia ko nonda ke der dia ko la ke claim ke nang so la sila bangso bang ke rada pan la so aning kirun kon ko alang itum tan ake joy ke long an si e jodi pu gali den nang ko ke nam kita claim sita ke nam e nam Saya lakukan lamet amai long ke tek kolong ceng macam tingkat tim sugaran long. Lamet amai long ke tek kolong kita lamet amai alam de la ke do po nono bang kita department do ana tum sita me kupilma dak ke landu na metang department atum kopi asai kopi si ke claim ke lan pon do la ta mesen la council so pan la bang itu turunang ko la dak la department do an council under ke do ana department do kan so kapi claim to bang ke la pen nili metang mata la mera mai dong do ta prang ke la son an na bang nili ke nong le la la son peng ki kim de ke la pen hala bang so hu bang ke prang bang ke nampi nam dur ma hedo pik ma dedi la se la so nampi nam dur kai pa non itum sum bola so al amang amat ha masih mat ha ke asin dong bang ke la da por se alang itum